Доктор Ратстар бу просто экспериментальный биэрии диэ курдук һэ билигин быллаана чугастыы ким баарынан онон качество онон мөлтөөбөт убайым бу Кривогорницын Вася кини предприниматель маҕаһыыннаах диэ курдук һэп аны быллаана бу биэриини быллаана хайдах истиэххэ сөбүй диэ көрүмүөххүтүн эмиэ сөп бу биэриини һэ эһэ просто холбоон бараҥыт иһит хуйа хуйа дьахтын һэ манна просто биһи кэпсэтэбит обычно наар маннык кэстээччи тунуннаар маннык буолааччы типа О маны уһулбут киһи диэн буолааччы. Һээп ол иһин былдаана маннык курдук элбэх табаарыстаахпын, кими кытта кэпсэтэрбин маннык уһулар. Олорбун аргыйдык ыҥыртатылаан иһэм. Һээп ону убайым чугастыы Аппааныттан кэллэ. Так, бу биэрии 4,5 мүнүүтэ буолар. Һээп именно 4,5 мүнүүтэни туруорабын. Тоҕо диэтэр, Киһи, киһи болҕомтото 4,5 мүнүүтэ. Дьинда. Оннук курдук. То Каменская систематынан. Барда 4,5 мүнүүтэ. Так, Вася дороба. Күҥҥэ хэттэтэ дороолоһут. Вот. Чай бу бар, чай иһиэххэ сөп. Хас чай кутта? Чай куттан бэҕэ. Чайный пьяница. Бу уллаана, кстати, туга суох буолар. Без монтажа в смысле туга этэй биир да быһыллыыта туга да суох ол иһин быллаана хайдах баарынан диэ курдук хэп там бастаан оннук буолуоҕа хэп потом уларыйыттан хайаан көннөн иһиэҕэ баҕар вот манна турар инне турдун бу бу камера бөлүмэн надо все Бу мен убайым бииргэ төрөөбүт сибидетем хэп Кривогорницын Василий Юрьевич алта сыл разницалаахпыт Билигин кини предприниматель тугунан дьарыктанаргын кэпсээр зрителлэргэ. Ти мин оннук, конечно, оннук олох гуру предприниматель буолтахпын. Хаҥардыы начинающий предприниматель буоллаам дии, стартап буолла Үс сыл буолла, түөрт сыл буолла предпринимательством занимаюсь гыммыппыт. Билигин буллаана, эрдэ буллаана табаарыспынан туохтаа этибит, строительный, ону билигин барытын табаарыспар барытын биэрбитим. Туох даҕаны этиһиитэ суох, туга суох, үчүгэй баайдык обычно дьоннор Этистигиттэр. Хааларгым. Отон Виталий э Вася тоҕо эбэристэн барды. Аны мен мин үөнүрээччигим диye типа таарсаҥыт биситин раты э этиһэн баһдьабын диир буллаам э пошел дииллэр этиспиттэрэ ийэбиппэр буллаана оо серьезно ылыммыттара Куттаһан баһдьабыт Конечно, оннук буотах. Еще баадыгыттан хайааппыт, арахсыппыт. Чисто, били, мин учредительскайбын. Тын, конечно, онно олох туор улахан боомуна хаччын тугу да дөстүбэтэхпит. Тын просто холостук официально оннук хайааппыт. ООО Эверест. Общество с ограниченной ответственностью. Мааҕын аайы бу бүтээри көрсүбүтүм мин диэк курдук. Ата билим буллаана ол ол оннук сылдьаммын маҕаһыын арыммыппыт кэргэмминээн. Ол маҕаһыыммын тынан тымбигин полностью ол кэргэмминээн тын биир улахан биричиинэтэ диэн икки сырынан хатаан короче хайаабатаҕым бэйэбин совмещайдаабатаҕым диэн буолар да. Ошондук опыта суохпун булла вообще хаһан даҕаны оннук икки сиринэн үлэлии сылдьар Ол иһин була лучше кэргэммэр бардахпына биир хармааҥҥа үлэлиибит диэбит курдук уонна анараа булла табаарыһым буллаҕына бэйэтин хармааны бэйэтин хармааныгар уже үлэлии буолан грубо говоря те инник өйдүөххэ те ити бастакы улахан биричиинэтэ итинник буолар Аха. Аны билигин ол кэргэҥҥинэн туох бизнестаахын кэпсээ. Аа, кэргэмминээн була маҕаһыын икки маҕаһыыннаахпыт. Намҥа таҥас маҕаһыына женскай маҕаһыын. Лакшми диэн, биирэ ула Лакшми Handmade диэн. Оттон женскай таҥаһынан уонна улаҕаны туох дииллэрий били рукоделие. Handmade диэн тын рукоделие. Оннук короче туохтаахпыт. Тон оннук олох крутойдук олох маннык олох жестко киллэрэбит бота просто. А ты гынама Били деревняҕа маннык туох баар буолааччы били туох диэччилэр били үлэтэ суохпун, оннук маннык индия курдук дьону баа ол ол тугу биһиги ардьатыахпытын сөп диэбит курдук миивы. Биһи киһи бэйэтэ били маннык үлэлээтэҕинэ то үлэлиэн сөп диэн тема короче. Оннук аалааппыт. Билигин рубрика Дудь. Обороккут төһөнү сана выручкаҕа туохутун дити хаччын кэпсээн бара. Этэбин да. Кэпсээтэххинэ били оннук туох баар буллаа диye. Типа туох этэй били самый смага, самый амтанан быһа буллаа хаччыга. Туох диэн мен этиэхпин баарар хаччыны били кэпсээн бүтү э хаччыны деньги любит там тишину инде кутупар оннук хаччы элбэх хаччыны оҥоро хаддара ол туһунан хагарымыахха наада. Конечно, деньги любит тишину. Хабгынан баросынан тохтикка хаби харчыны туох эрэ курдук көрөн бүтүөххэ наада бile зло курдук. Это, конечно, явно. Тут просто чэпчэкитик маннык бу рубрика, кстати, хаччы туһунан наркыстыахпын баарам. Оказывается, ол иһин. Это туох былырыын былырыын хас хэттэ киирбитэ биир сыллааҕы. Хэттэ Хэттэттэн хэттэ мөлүөн. Хэттэ мөлүөн. Хэттэ мөлүөн. Хэттэ эппэ диэммит мөлүйүөн. Ота ота хэттэ мөлүйүөн диэн эһи епкитер түспэтэх буллаайа. Ох, конечно, выручка булла барата. Выручка диэн тугуй объясняйдан берер. Билбэтин баҕар дьоннор мин понятиевынан диэххэ. Просто туттар тылгынан. Мин туттар тылбынан, мин жаргоммунан выручка диэн киирэр хаччы. Барыта, барыта. Ол ол маҕаһыыҥҥа хэттэ мөлүйүөн киирбитэ холобура. Хэттэ мөлүйүөн там с чем-то я забыл. Сто с чем-то баҕата. Онтон билигин буллаана на 20% үрдэтэр былааннаахпыт онтугайбытын. Хэттэ мөлүйүөнтэн дии. Аха, ону холобура туоххут төһөнү хэттэ мөлүйүөн ол барыта бile расходка оннукка манныкка барар онно хыллааҕы доходку тэһиги семья киэнэ төһө буолан таххыбытай? Онтуката дьэ. Онтуката хас бырыһыанын диэ Холобура ол ол прибыль диэн буолар да эбэтэр ол доход диэн буолар да ол туох Ол буллааны туох диэн мин өйдүүрбүнэн була операционная выручка диэн курдук хамнаһын болар буллаа дьэ. Ити прибыль буллаана арыйдааны туох оҕус. Операционный прибыль диэн буллаана били үлээн, тугун, били хамнастарын, туохтарын ол онно киирэллэр. Операционная прибыль. Онтон буллаана чистая прибыль уже ол хамнаскын барытын ааҕан нолуоккун тугун барытын вычеттаан баран олох Эн бэйэн маҕаһыыҥҥа хамнаска үлэлииһиҥ? Мин бэйэм маҕаһыыммар хамнаска үлэлиибин. Аха. Кэргэним эмиэ хамнаска үлэлиир. Ый аайы хамнас ылабыт. Онно буллаҕына определеннай туохтаахпыт точка безубыточности онтон түстэҕинэ хамнаспыт түһэр. Аан бастаан ким киэнэ түһэрий? Үлэһиттэргит түбэһэ киҥҥэ Үлэһиттэрбит и так и так бырыһыҥҥа олороллор. Оттон продавецтар бырыһыҥҥа олороллор. Сөп сөп. Онтон буллаҕына уже холобура товаровед, СММщик уонна биһиккен Дианалыын ооллор кинилэр эмиэ хараарыттан түһэр. Оннук оҥорбутум мин. Систематын. То туох систематынан үлэлдигитий? Ону кэпсээреттен мин билэбин, просто дьоҥҥо кэпсээн биэр. Атын биһэн жестко олохтуора пока ол кэпсиир туоҕум полностью оҥоһуллар була. А хайдах оҥорухум баараан аччаана? Тым туох тым мин ити ол семейный бизнеска туманы быһаарык хаччаана бастаан кэргэним буллаҕына били продукт кини буллаҕына тун били человек продукт человек систематизация уонна руководитель диэн баар дии онно биһиэхэ буллаҕына кэргэним продукт мен систематизация пока руководительбит үчүгэй оннук иккиэн тун опыппыт суох була вообще руководство жестко Хаабай билигги көрсөр туохпут улахан проблемабыт короче опыппыт суох булах ким даҕаны биһини үөрэппэтэх оскуолада үөрэппэтэхтэрэ. Кстати, туох үөрэхтээххиний? Мин буллаҕына менеджер ким диэн этэй? По торговле документ диэн. Диплом туолаабыта. Диплом. Так, интересно, блин, кэсте все-таки под камерами вот ин тыган турдаҕына Вашатын дии. Биһи там Ата мошум бай дии. Короче, А так дедик кэситээччи. А, хайдах ити обстановканы киллэриэххэ сөбүйдэ? Те. А, блин, хараас киирэмин дьону эрдэ иһэрдэн бакил чэйдэтэн бакиллэр. Оннук да хайдах түгэл. Эмискалан камера туруора ханды. А, эмиска бады каалны барыта. Кстати, осынан бу бу форматы хайдах баран иһэринин мари аргыйдык уже маны көрө олороҥҥут комментарийны хаалларарын диye курдук ха. Таны потом эти өссө кэпсиэҕим. Так, уонна То а кэргэминэн ол оннук кини кини продукт кини наар продукт өттүн көрөр кини буллаан оттон мин кыыс таҥаһын мин хакаастаабаппын закупщик киин кэргэним. Мин буллаҕына модель бизнеса диэн булар булла дии. Ол ону оҥоро сатыыбын мин наар предпринимательствонан дьарыктаммыппыттан хаҕалаан уже наар төбөм наар модель модель бизнеса диэн мин өйдөбүлбүнэн туох туох хайдах үлэлиэхтээҕий диэн понятие. Аха. Именно систематизация диэн билигин оннук модный тыл баар систематизация бизнеса оннук хорошо характер курдук. Ата осынан то эти хайдах тиийбиккинин систематизация бизнеса диэҥҥэ тоҕо ити модный тылга просто маннык үлэ киһи хатаан үлэлээбэт эбит там товар атлаһаҕын атыы там там икки төгүл үрдүтээн атыылыгын тоҕо оннук үлэлээбэт Тота били это кэси короче жестко эти тухка киирбит эбит итинник тема бэм ол теманы то билигин кэники өйдүүрбүнэн хайдах киирбиппин өйдөөбүтүм кстати ол тугу хайдах ити тема бараалбыппын икки эрдэ билбэппин ол оннук ин теманы ону буллаана ити ким бар дии то бары предпринимателлэр бараахпыттар ол кинигэ кинигени Кийосаки. Аха. Биһиэхэ, кстати, Лера маҕаһыыныгар атыланар. Кстати, Лера маҕаһыыныттан бу кинигэлэр тураллар буолан киирэн аты көрүөххүтүн сөп. Бу ымсыырда турар вопрос. Спонсор нашего показа Кайт Бу кинигэ. Сапиенс. Кинигэлэр туһунан кэпсэтиэхпит Онно ол квадрант денежного потока эти богатый папа бедный папа буолбакка квадрант денежного потока диэн баар дии. Аха, иккис иккис кинигэтэ. Иккис кинигэтэ. Типа ол иккис чааһа диэбит курдук. Онно, короче, киниэхэ маннык үчүгэй ба ол кинигэ идеялаата, бээтин идеятын тиэттээбит. Типа работник, там предприниматель, бизнес, инвестор диэн арахсан туохтааты түөрт категориялаах. Онно буллаана били хайдах безопасный көһөҕөнүй диэн. Бизнес диэн холобура Ааҕырын хаҕына ханна дьуккун ити төрт квадратка? Предпринимательство, билигин да предпринимательство дьон. Онно буллаана били кини буллаана үчүгэй баардык хайаабыт этэ быһаар кини понятиетынан диэххэ эмиэ кини дьон агин арастан хаҥарар бизнес диэн хайдаан ол иһин кини өйдөбүлүнэн ол кинигэ өйдөбүлүнэн бизнес диэн буллаана алта ый бараҕын уонна там бэйэтэ үлэлии-үлэлии турар диэн бытта. Холобура, если ты бизнесмен. А, сөп Если ты бизнесмен. Ага. Предприниматель буллаххына барааллаххына оригинала барда да. Предприниматель буллаххына оннук аха. Аха, эн эрэ үлэлээтэххинэ үлэлиир. Үлэлиир. Эйигини хохтохтор үлэлээбэт диэн. Аха. Тон короче барытым айырастар. Аха. Отто бизнесмен буллаххына били хайыр Бараалаҕын, алта ый телефоҥҥун барытын араара аһаан кэлбитин була доходун өссө улааппыт буол диир. Кини оннук хайыыр диир. Ону ол токкуйдаатаҕым дии. Кырдьык туох була? Кини наар били пассивный доход, кини наар били пассивный доходу били уруйдуура хахыл эттэххэ. Ону били кырдьык үчүгэй ба интэриэһинэй ба концепция, үчүгэй ба идея булла ол бизнес идеята уопсанан. Ол ол онтон хаҕалаан ити барыта барбыта. Хайдах ол онно көһөбүнүй диэн темаҕа. Ол онно көһөргө буллаана система наада булла эбит, оказывается. Именно систематизация наада. Чону биддер көһөҕүн диир курдук. Ол туоххун бэйэн предпринимательская деятельностькин системалаатаххына бизнесмен буолан типа грубо говоря не курдук. Оннук курдук көһүөх сөп. Онно ол кини Онно бастакыбын буллаҕына ити кимнээх бааллар дьэ. Намҥа булла бизнес-инкубаторга кимнээх кэлбиттэрэ. Диэн этиэм. I speak English. Азбука уонна да? Азбука буолаата аха. Аха. Оҕолор короче туох көрдөрбүттэрэ организующая схема диэри оргсхема оргсхема аха онно мин бэйэм интуитивно оннугу оҥоро сатыыбын короче төбөбөр это уруйдаабытым именно интуитивно маннык буолтан табыллыбат этэ короче хатта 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 маннык маннык короче тугу да билбэккин булла айа сатыым булла Оно, оказывается, уже так, уже оно бар уже барыта бар. А есть несколько путей. Уже эрдэ кэһэйбиттэр булла, уже эрдэ кэһэйдэхтэр Ким те ты не будем скрывать ол киһини ол Рон Хаббард. Ага. Ты, конечно, ол где саентология, ну маннык интимин мен саентолог буотахпын, онно ол саентология вообще кэнники вообще таайбаппын, вообще таайбаппын. Реально таайбаппын, мен короче туохпун Докинс ким этэй? Атеист. Атеист. Больше атеистическай хоостуохтаахпын. Но кини оҥорбут описывайдаабыт системата миэхэ да Короче, үлэлиир инструменнаах. Аха, баар. Ону Баҕар бастакы ол оннук тугу көрбүтүм буолуо модели, ол иһин сөбүлээбитим буолуо. Били первая любовь диэбиккэ. Ону холобур ол атыны көрбүтүм баҕар ону өһөбүлүөм этэ буолуо дии. Хас да Баар дьиҥинэ баар буолар, буолнай баар. Ону мин ол ону көрдөҕүм дии. Онно атыны пока изучайдаабат. Ону изучайдырга бэйэтэ оннан ардас хаста барар дии курдук. Ону ол кинилэр иһин туохтарыгар баарбын ол туохтарыгар түмсүүлэригэр Вайс индиэҥҥэ. Төшүй баар, шунно куоракка ол дэриэбинэттэн маны киирэн кэлээн Туох диэн улахан крутой предпринимателлэр бааллар. С кем поведешься, того и наберешься де. Ага, нетворкинг. Нетворкинг, ага. Модный тылынан хаҕарыхта. Мы здесь модные хэпте. Мээнэ дэриэбинэ уолаттара буолтахпыт хэпте. Тыл үчүгэй баа. Олору кытта хайа хас Мин ол организующий схематын хас сыл оҥордугун да. Ол ол күнтэн билиэхпиттэн ол хасыһабын булла. Ол ол с момента этого хараас ол киһини ким кинигэтэ ханта алдыгыны үй вопрос баҕата бардаҕа диммит. Ол онтон ол киһини үөрэтэбин ол иннинэ буллаана документальнай киинэ көрбүтүм. Ханныгы? Ким диэн киинэ? Самое Короче, ол саентологтар туһунан. Аха. Том Круз. Короче, нур куһаан дьоннор диэн. А, аха. Нур куһаан дьоннор диэн. Короче, олох куһаан, ол Том Круһу бары кэпсиир. Короче, блядь, то секта во. Аха, секта. Ата биһиэхэ секта диэннээн киирбиттэр Россияҕа саентологтар. Аха. Оттон мула туохха Америкаҕа религия гынан баран туоҕа практическай плюһа кини религия буоллаххына налог төлөөк. Атын аха оннук дииллэр дьэ. Ону туох диэбиппитэ? Ол туоххун кинигэлэргин көрдөөтүн хайаатын А, ол киһини хасыһан киһини көрөм хаартыскатын нұргы знакомый киһи. Сразу били туху Википедия көрдөөн Рон Хаббард. Нұргы знакомый киһи. Антон көрөм. Онтон дөөн көбүтүм ол киһи билдер эбит. Киирээт киирээт. Эн билбэккэҕин көрдөөн. Билбэккэ булла вообще. Арбадааны дии. Скептиз бөҕөтө киирдэ. Хо, охсуһаллар. Аа. Билиҥҥээҥҥи охсуһааччылар, но атын реально рабочий тухтан. Инструмент. Атын ыныр крутой кейстээхтэр битте кимнээх кинире. Ол куоракка, Дьокуускай куоракка вообще баҕар хаҥара уохтаахпын хаҥара турарым буолуо һэ. Куоракка маннык на топе турар тэрилтэ барыта ити хаабар систематын Хаҥыр сүбэтинэн иә. Атын дьиҥинэ хаарыкка үһү буолуо да? Тоҕо этэр? Да. Тоҕо этэр? Бар. Кыраан кэлэхтэр. Саентолог алгысчыта кэлэр. А так Вайстаттар таһара. Группаттан таккал. Э, оны билигин телефоҥун арыйа көрбүккэ вышел, удален из группы. Надеюсь. Сөп, сөп. Үчүгэй дьоннор, ынырык үчүгэй дьоннор, бары ынырык кырдык дьоннор. Мин башылы хайыыбын аҕай, сөҕөбүн аҕай, били төһөнөн предпринимательствонан маннык үлэлээн иһэбин, хайаан иһэбин, мин хаанда халыыр киһим була. Олох ити ол били таккыбыт дьоннор тун туох баалар? Руска сырдык дьоннор, башы руска сырдык дьоннор. Короче, на хырдык эрэ киһинник таххар быһалаах устунан. В смысле ханаатынан хырдык киһи. Херенен бу Яшка хаям хомойума диир. Туох ба, түшө ба жаным башы Тон бастык олохпор оннук билсиһэ хаҥардын дьоннорукта билсиһэ миэхэ туох буллаайы ол да ситиһии буллаайы тупо оннук оннук дьоннор Аны ол орок системаан төһө киллэрдим билигин? Билигин ол вайстарынан табаарыстаахпын онон Нуржан диэн. Тупо оннук кэсити хайаабыттара подтверждение бербиттэрэ дии. Э, орок системаан дии. Онно те билигин булдаана статистика оҥоруохтаахпын. Ол статистиканы оҥордохпун оҥорорбор иһин биир схеманы иһин бүккөннөрөбүн. Короче, элбэх баар короче сыыһалар. Оччоҥ Осунан туоххут сылгыт оччоон быйыл булда хэттэ миллион буолбакка хүрбэ бырыһын диэн булдаҕына хаһай бес күн та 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 где-то 9 курдук 9 миллион курдук буолуохтаах. Оны өссө буллаана эһиги ол туоххутун элбэтиэххитин наада буллаа чистой прибыли. Даже даже оннук чистой прибыли чистой прибыль диэн понятиены вообще өйдөөбөт этибит. Ону усана туох баар эбит маҥан ити Короче, ныргыл туох баар дии. Маржа, чистая прибыль, выручка, доход. Доход. Өссө туох диэн баарый? Онтон операционный прибыль. Операционный прибыль диэ холобура. Ини Оттон итилэри мин мин өйдүүрбүнэн выручка диэн доход син биир. Итилэри биир. Э биирдэр диэ. Тэҥ оҕустара. Доход диэн эмиэ ити киирэр туоҕа Да, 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 да. Онтон була маржа диэн булдааны туох валовая прибыль диэн курдук. Маржа диэн ол төһөнү наценкалыыгыный диэн курдук. Ол валовай прибыль оттон тугунан Ти маржа диэн ити жаргоннар ди выручка туох диэн жаргоннар онтон булла ити более туох туохтара экономический туох да доход диэн валовая прибыль диэн ити али туох а так буллаана маржа хим бил хим бил курдук хас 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 хамнас хамнаһын төһөнүй Ото ол туоҕум туоллаҕына төрдүн болар Былааҥҥа туллаана төрдүн дьэ. Бу былаан буотах точка безубыточности туоллаҕына. Төрдүн тыһынча. Тиийэр? Тиийбэт, конечно. Тоҕор дэппэккини. Тоҕор дэппэккини. Антон туох булла дьэ? Туохтар бааллар булла дьэ? Улахан целлэр бааллар булла дьэ. Аны үрдэтэ лучше кыртык туттунуом диye курдук. Сылгыт соркуттугу ол тоҕо чистай прибыльгитин таһар муусанан короче капитал мунньаҕын капитал мунньуктун надо еще капитал первый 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 миллион а то ол миллион ханна барара биллэр бу реинвест болар бизнеске Отон туох этэй Хайдах тоҕо женскэй маҕаһыын арыйбыккытый? Аа. Э онно хас сууммаҕа мин өйдүүрбүнэн эһи миигиттэн хаччы ылсыбыккыт дии. 30 тыһыынча түрдүн. Хаһа ылсыбыппыт аха. Аха, онно буллаана өссө хас эрэ тыһыынча. Короче, оборотка хеттон укпуппут, ону точно өйдүүбүн. Хеттон оборот эти товары. Товары. Там онно 50 что ли, 60 что ли, туоҕата. Туох дииллэрий? Билигин товаргыт оборота төһөнүй, кстати? В смысле? Ото холобура товар төһө баарый оборокка сумматынан? Ыйга ыйга төһөнү угабыт ыйда? Э билбэтим. Осынан билигин бартын ылам. Э, ылан бартын атлай хакка диэтэххитинэ төһө буолан таххарый? Аа, туох диэ? Аха. Ким диэн буолар ити аата? Туох диэ курдук диэ? Складка төһөнү бар диэх. Атын атын уоса төһө турар диye. Аха, уосана ити хеттон тыһынча төһө болду диэн этиэхпин барам. Тын как актив көрдөххүнэ, ону барытын атлаатыха бүтүн мөлөнтө ян тахар. Ити үс сыл иһинэн де. Үс хеттон мөлөн, а маннык как сделать из 70 тысяч больше миллиона Ата кликбейт motherfucker. Наһаа киһиргэстим балахта. А ти туох те? Эмиэ биһиги били ментальность ти били туох киэнэ. Э били Диана Николаевна баһааста бырасты гынар. Туох ти реально Биһиги ментальностьпыт били улаханнык аҥарбаат эт эт палево короче барыта. Атын Ата гынан бара эйиэхэ ол үлэлиэн сөп били эн бэйэн эвристикан буолан сөп. Те билбэппин хэп чаннык оннук маннык холорун амҥа мен биһиги курдук нишалар дьоннор бааллар буллар. Олор туттуохтарын сөп була тупа. А, баччылар баччыны олороллор эбит. Чэ биһи баччыны эмиэ өлөрөхпүтүн сөп буолла диэн. А то ол Либо либо а балар кыайан бар сылдьар эбиппит. Ол туох берер кинилэргэ тоҕо үчүгэй. Онтон жестко цель туруорухтан элбэх буолла. Мен холобура ол олору төһөнү өлөрөллөрүн билдэхпин миэхэ улахан информация холобура. Миэхэ жестко улахан. Конкуренцияны хайдах көрөҕүнүй? Отун здоровый конкуренция курдук көрөбүн. Аха. Арай Били туох иин буотах. 90-е курдук буотах. Аха. Төһө улахан конкуренциялаахытый? Намҥа да. Бу туох маҕаһыыннара Намҥа баар хэп Нам диэн туох куорат иин буолбатах. Дэриэбинэ. Аха дэриэбинэ 30 тыһыынча киһилээх да. Ээ! 15 15 тыһыынча киһилээх. Аха. Дэриэбинэ Оттон целевой аудиторияны өссө кыччыыр. Өссө кыччыыр. Аха, аамыстан гендерный, потом сааһынан булла дии. Эһи целевой аудитория кимнээҕий ахсыс класстартан Хо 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 туох тон нацелена так хүрбэ биэстэртэн даже хүрбэ үстэриттэн 35-тэригэр аҕалаһатыбыт кадар ону курдук Да, конечно, подростковый бааллар. Балахон базовый хостар бааллар. Хайповый идея курдукта. Аха. Да кэлэ оскуола олор кэлэллэр. Хайдах мен били урут туохтаатым ха били типа комплекс курдук билбэтим туох диэн эбит оллар ха холобура намтан ылбаппын. Куортан ылыахтаахпын диye. Оскуола аһартахпына. Билин оннук оҕолорго баар буолуо. Билбэтим ээ. Ини ити төһө мэһэйдиэн сөбүй холобура? Оттон баара буола, хин бир туох була, ну бартан хатаан билбэккин була. Ба явно баар. Да. Тоҕо диэтэр Ма көрөр дьон 10 000 киһи анаата диэн, онтон чэ, допустим, 5 000 чэ, 3 000 киһи целевой аудитория булла. Аха. Ну, көрдөх мнение бар булла. Ну, холобура, хайдах эрэ инник токкуйдуур этим. На самом деле производственник один был, да, производитель. Аха, аха, аха. Күлүүлээх баайы. Аны бу өссө булан хаами күлүүлээҕэ диэн типа мантан таҥныбаппын диэн баран тиийэн столичкаттан даабыт. А жестко бile ол кэнтэн столичка таннан бүттүм ин диэн. Ол кэнтэн туора бетону бенетонга сыалаҕар таннабын ин диэн типа фирмовой тан таҥас ин диэн. Ханна жестко ник комплекстаах оҕо эбиппин диэн быһанан токуйдаан көрбүтүм. Баар, баар. Биһи бары бile туох курдук дии бile. Типа Рибактан. Урут бile, урут боло да билин нигердер баалар бүттэр рэпердер. Баяғы бу дьоно нигердер баалар сыпочкаларын кэтэлдэ. Ол курдук эмиэ туох боло дьэ. Биир хоос итинник. Ата ата гынан келе биһине били туох хоос дьэ. Просто Аһар ол ону кинилэр курдук Били кинилэр жестко баттан айтанна өссө улахан сыап, өссө улахан алмаас. Ал ханна кэтиэххэ хөбүккэмис, э тиискэ кэтиэххэ хөбөбүт эми. Хаккабатта барды. Би жестко хэмэй, жестко хэмэй скромный народ бутты. Дьин-дьиинэ. Киһи киһи билэр атын дойдуга тахааммытта. Хахалар жестко полигнаан дело. Терен көстөрдөр да вообще. Сол Египекке дьон Кэпсээбитим да. Короче, ырыынагынан хаама сылдьабын, ха? Ырыынагынан хаама сылдьабын, ону уллаада туох. Көрөм, икки кыргыттар тураллар. Там чүөчэ уонна кыыс этэ, Уллаада. По-любому хахалар. Бары сырдык короче. Ой, төптөрү төннөн иһимин. Ача, ыйытыахха иилуллар. Ээ, халаргыт тай. Ой, иннилер. Хатты билли дииллер. Оны Оны Лера этэрин курдук уютненький кусочек Якутской. Реально оннук да доо. Ну, туох хайдах киһи билэрин токуйдуур буллаан дьэ. Туохха эмиэ, туохха эмиэ. Бэһиме по-моему талааны Михаил балааны сахалар кэргэннээн Лера эмиэ Грузия артахха там походу якуты стоят диэбит оказывается реально хахалар турбуттар эбит башы даже кини оннук маснаннан баран баран иһэн көрбүппүн бэйэни метр уллаа дии ону там походу якуты стоят диэбитэ ол мин көрбөккө хаалаабытым ол кытта баран иһэн көрөбүт мас тураллар реально хахалар короче хайдах даҕаны билэн Кыра сахтаахтар өйдөнөр диэн гамба ким баар буолла буолла гамба халым жестко калмыктары тувинстары мен холобура да өссө көхсүлэринэн тураллар короче туоҕа туох диэ курдук били киһи тугун итиннэ били туох үлэлиир иҥин араас ярлыктар индия курдук мемнардык ньүҥ болуо болуо били хайдах таҥналларын көрөҕүн эйэхэ родной баатаҥастар иин буллаа дии Хотя эбит олар ти ти ваш жестко туох ти интуиция битте конкретно били мен Питерге өрнәртак били йөнә җызым дия ага Онно онно мен нырга бахын народ бар була калмыктар тувинецтер короче бил бу хахалар курдук ага Ата хараас билан бу хах бу хаха дирде Аны сикеникар ара бу бу калмык бу тувинец диэн Хаддар ону караар бэтмэ хайдах мозг хаддара бэйэтин считывайды быһах түшүй байдык Ата интуиция диэн Ата интуиция то Оны били туохтарынан токкуйдур олу били Ыныргыр бах фактор бар. Образтары им көрөр була. Образтары Ыныргыр бах фактор бар инне вообще. Аны улланы биһиги капталлара. Туох диэ курдук. Мозг били туох им буолбатах инне били мо хаха били туора мандык. Туора туспаһыттаах им буолбатах. Аны ботах Били оны хайдах танна хаджаллара, тутталлара хапталлара Яны образ курдук хас образ бар була. Халар мандыктар. Онтон рангыларын булдааны били этергылы туттуулара хаптыылара баар атыны болучу. Бэтин кадар араарар, хараас араарар. Олох би Ата гынан Лера курдук кусочек якутска хараз. Ата гынан баран туох диэ курдук. Холобура ол образтары кыртык туохтарын уларатагын дии. Туттун хап холобура эксперимент турордах, экспериментальный ти хайдахтан барбат. Эти бытовойгар үлэлиир тема. Була. Тоҕо этэр холобура экспериментально онну уже калмыгы биһи курдук таҥнарандааҕын хайыгын онно улланы кырытынараган дии э маннык туттуохтаах хаптыахтааххын. Харат э баха калмыгам тукайын. Буолан По-любому экспериментально хатан үлэлээбэт тема те. Ыарахан буолла. Холобура Хаттар таайан, мин эмиэ бэйэм соһуйааччым. А то ол буллааны били естественном среде сылдьар буллахтар эйэ. Ону буллааны эксперимент диэн эксперимени хайдах научно доказанно диэн тема бар эти факт диэн дии. Ити обязательно буллаана хас даҕаны эксперимени аһахтаах хас даҕаны эксперимент оны атын-атын дьон туруоруохтаах ол эксперимени һэт. Ол эксперименин буллаана олох чистую на чистую воду буолуохтаах холобура туохтара условиялара. Ол өссө хаста да уларытан көрүөхтээххин холобура Кытайыһы тугу атын таҥаһы таҥнаран хайыыгын индия курдук онно били үлэлээтэҕинэ барыта олох реально үлэлээтэҕинэ биирдэр сөп түһэр диye курдук Биир эксперименинэн хайдах даҕаны баһаарбаккын. А так те биһиги туохпут эрэ диye курдук били бытовой уровеньҥа үлэлиир кыракый инструмент интуитивный инструмент диэме аны бартын систематизациялаан кирэн бардахха эми үлэлээп буолар Бile атын холобура 100 маннык азиаты туруордахха хайдах да хаханы буолбаккын. Миигин буллаана туохха Юго-Восточная Азия хартахпына, эй, Таиландҥа хартахпына Китай стиллэритэ, Индонезия хартахпы Китай стиллэритэ, Малайзия хартахпы китаец. Олор олор хаха диэн баарын билбэттэр. Оттаха, холоро японец, кореец диэхтэрэ. Китайга тиийбиппэр китаец курдук көрөллөр этэ. Тэмбэтим баар били. Китайдар нур көрбөхтөр диэ били. Туох диир курдук. Хас биирдии азиат по-любому китай буолуон сөп диир курдук. Вероятно, быдан улахан. Вероятно, быдан улахан. Реально. Оттон математически ага, математически такудан курдук хир үрдүгэр каждый седьмой человек китаец. Даже больше. Ага, каждый... Ага. Хас хас булук де, хеттаңар булук. Ага, онтон киһи китайдарын хэтте гымы биир эбитилээхин бир. Грубо түкүдэн көрдөххө. Билигин өссө мантан түөрт киһи кэлээ дии Яшка, там, Бөтүүсэ кэлиэ, чэ, өссө ким кэлиэ? Бүөккэ кэлиэ, уонна Апочка кэлиэ. Бу биһи үһүөн турарбытынан, хэттиэн турарбыттан биирдэспит китаец буолар. Тоте. О, ча бизнес өттүн иһин тугар кэсэтип булаахты да элбэҕи. Элбэк үссэхпин сөп. Это наһаа мен оннук бизнес мен олох бизнесмен батахпын даҕаны туохпун предприниматель. Коучинг төһө туһалыыр? Коуч дьэ. Аха, бизнес тренердер төһө туһалыылларый? Миэхэ туһалыыллар, хорохторго туһалаабаттар быһалаах. Тем ким хайдах ылыннаран миэхэ я рен туһалыр. Мин улаана онно улаана били туох позициялаах диэбин. Конкретно билии ылабын диэн позициялаах диэбин. Скептиз буолбакка я. Аха. Конечно, оннук баар буолааччы өйдөнөр туохтар. Но би хайыахха наада. Фильтрдем үйөрүнүөххэ наада. Холобура, мен ол бизнес молодость кейин өрүмүтүм. Холобура, билим бизнес молодостька барбаппын, потому что өйдөнөр онно уже холобура ютубка да көрөхпүн сөп. То өйдөнөр. Аха. То били основата Аха. О оннук эмиэ тала үөрэниэххэ наада. Холобура, улаана бывалый предпринимательдер по-любому бизнес молодостька барымыктарын наада холобура. Ата холобура динозаврдагын абыры туһалан хаппа. Отон билбэтим. Кинилэр инструменнара судургу соҕус билэ холобура Инстаграм, туох лендинг. Ата ол ол тематыгар барыахтарын сөп а так билбэтим наһаа. Ол хабар кини холобура мен сөбүлүүбүн. Но билигин уже мен наһаа барыахпын баҕарбаппын онно холобура. Ту уже Ол билигин ылбыт билигин туһаныаххын наада Билигин аны туһаныахпын наада. Аны главное туһаныахпын наада. Туох диэххэ элбэҕи хайаата ха. Элбэҕи хайаата. Холобура финансовое планирование диэн үөрэппит. Ол башы жесткий это. Ол башы жесткий это. Эти эти ынырык базовый тема дии финансовое планирование, в основном финансы диэн дии. Оны тоҕо эти оскуолаҕа хуоҕун билиҥэ хайыбына? Ол специальный специализированный оскуолаларга эрэ бааллар дии. Ити маннык туох дии ити ыллаан маннык кулу предпринимательство киирэр буллаххына эбилим математиканы хайдыы үөрэтаҕын бастаан эбэҕин эбиэҕин көҕөрүтэҕин төгүллүүгүн онтон более сложная задача ки предпринимательство эмиэ бастаан хинди финансовое планирование планирование диэни эмиэ барыххына ол курдук эмиэ онтон барбат ону барбатаххына дальше предпринимательское вообще олох олорго финансовое олох олорго финансовая грамотность олох явно надо вообще конкретно надо вообще Холобура, толкуйдаан көрбүтүм, вообще мин наар олоҕум тухары точка безубыточности толору толору дьиҥтэйппин просто тупо. Точка без... Нормально олох курдукпут уонна. Точка безубыточности носулара эн була бээн расходкун хабаҕын оннунан нулей дьаан диye курдук. Арыһым бар, аһыыр аһым бар, туох интернеккин төлөөтүн, телефоҥҥун төлөөтүн, олорор олоххун төлөөтүн, онно на нуле болан хаалаан. Эти вообще дьин-дьигинэн... Маны быһах биитинэн хаама сылдьар. Эти конкретно быһах биитинэн. Реально, ким эрэ төрөөбүт күнү буолла, иэс ылан хаччытты төттөрүү гыммытта холобура. Төннүк ситуацияны билбэм. Мен ханах туох булла? Примердер хохтор булла биһиэхэ. Оннук диэ. Дэриэбинэ примердер хохтор, үчүгэй примердер. Мин мин миигиттэн улахан дьоннор миигин сайтыллар этэ. Кинилэртэн туох диэн пример ылыах холобура. Грубо говоря. Убай брат киһиртахтар Грубо говоря этэ. Грубо говоря, вот, кырдьык оннук булла. Ата оннук. Ол оттон пример олоргун кытта наоборот өстөһөҕүм булла. Либо он олор курдук буолуоххун сөп потом. Дьону күлбүт. Хадары били дьоммут оннук кииппиттэр эбит хайдах интуитивно оннук сыыһа диэн өйдүүр. Ата аха. По-любому. Онтон Ханнык кинигини ааҕаный? Билигин тугу ааҕа сылдьабын? Айн Рэнд ааҕа сылдьабын. Ким этэй? Хаһан эрэ эрдэ дьигинэ хаалаабытым ээ. Атланта расправил плечи. Бу ынырык халыҥ кинигэ. А бу кэллэ баар эбитчэ. Мен бу бастакы чаһ бу манна үс томнаах Миэхэ үс кинигэтэ баар маннык. Э А аудио кинигэтин ааҕа сылдьааммытта. Истэ. Онно кинигэтэ кинигэтэ бар дьэ. Баар Кинилэри якутта. Туох бу ол тугун бу бастакытын бүтэрэн испитим, ха? Онно буоллаана Питерга ааҕа дии. Питерга ааҕа Питертан буппутун Питерга ааҕа дьоммут кэлэ аабытым короче онно уже ыллаабытым. Бу бу маны мен Питертен аахпытым. Бу киһи олоҕун жестко уларытар кинигэйи. Кинигэ. Вообще олох. Мин бастакы страницаларын ааҕан баран ааҕан бараммын бүтэриэхпэр дылы киирэ аабытым. Бу Сапиенс Юваль Харари Краткие истории человечества. Миэхэ бу быраатым эппитэ бу кинигини ааҕар диэн. Миэхэ миэхэ кэргэним Лера эппитэ. Лераҕа булдаана ол ким индрайвер Арсен да? Его Арсен зовут, да? Вот. Индрайвер тула хаһаайына. Киһи барбытта. Киһи еще бар. Homo Deus. Мен булдааны ааҕан испитим ааҕан булу да эми аудио книгатын. Эн атласпыккын хачайдаан Мен вообще жесткий еврейбин ити кинигэ түгэр аудио книганы Басик били туохтаах литреска туохтаах Подпискалаах. О, подписка вот били. А то сна Атлаһам. Аха, кинигэтин атлаһар онтон литрастан аудио книганы хэп. Ону ула атластаккана хачайдыкка мен хэп. Ону кини профилина кем бәп телефон хачайдал. Жигнен бырахсах им бара. Чак потом хачылынахпыта хайыппыт бар. Туох итин обмен этэй. Обмен с превышением, да. Э, того, того, эйенин Мена грабеж. Криминальный. Того месе. Атан гамма хорох жоңа кимейм бирахтым Фил Найты. Переводык түңгетебин. Биэхэ Россия пиратского жестко агайдан турбут. Аты сыт кайыгын битте. Аска бир кинигини көрдөөбүтүм хэпында. Булбатаҕым диэбитим бытты. Да хайдах оҕуйда. Мин тоҕо били ол атлаһабын атлаһар буолпун диэ. Это атлаһабын диэ. Короче, инник эриддениэхпин баҕаппын эмиэ инник эмоционально баадык эриддениэхпин сөп эбиэ. Аатаха. Маатырылыахпын сөп эбэтэр эдэргэ баҕата барана в итоге ол кинигэни булан бараҥын ааҕбыаххын дөп Өссө булуом диэх хачайдан ону телепөҥҥө хайдах быраҕаҕай? Вообще другой пах проблеманы көрсүөхпүн сөп. Ол ол оннук хайбар лучше легче. Вот хайа дьигинер. Алта мөһөх. Максимум алта мөһөх буолун сөп. Аудиокнига кэнэ өссө чэпчэки булла. Чем кумаатаар. Ыарахан балаата. Һоо, чэпчэки. Аха, хүрбээн бырыһын чэпчэки буолар. Аудиокнига туох эмиэ үчүгэй дьигинер электронный кинигэ. Электронный кинигэ бүтэттиэм этэ. Мин аудиокниганы били туох эрэ маннык кыракый оннук историялаах буоллаҕына оннук туох буоллаҕына ааҕарбын сөбүлүүбүн. Холобура бу туох диэ Сапиенс киэнэ туох оҕус диэ биир нитка барбаппыт да холобура а то биир нитката бу бириэмэтэ һэп историята били оннук туоҕа ону буллааны биир герой иҥһох буллаа диэ биир герой переживаниета холобура Фил Найт жестко чэпчэкитик иһиллэр Фил Найты барытын истибитим харазы һэ аудиокниганы өссө ханныгы истибиппиний Ричард Брэнсон истибитим «Теряя невинность» һэп эмиэ ол Virgin Group булла хайдах хайынныбыты хайдылыбытын туһунан «Теряя невинность» диэн да аха «Теряя невинность» диэн Virgin диэн аха девственность ол ол Virgin'ы. Хайда тоҕор инник ааттаабыт этэ. Үчүгэй баа кинигэ. Били бээлэрэ хуруйаллар, бээлэрэ кэпсииллэр. Эйэх кэпсии олороллор курдуктар, ха? Онтон бу маны били Homo Deus ааҕа истэр буллаам дии ол бу иккис кинигэтин. Аны аатыр чтецын хөбүлээппин. Хаастаах ба киһи ааҕарбытта. Наруши буолбатахта. Мин Иван Харарини билэр буллаам дии. Табаарыһым edi. В смысле YouTube көрөн билэр булла. Эдэр киһи буттум. Просто бadi кэпсии диин диye курдук. Оннук кэпсээн кэтэстэҕим дии. Оннук жестко оннук короче маны бактардаахпын короче. Ох, бүтэлик. Бактардаахпын ол иһин. Хатаан истибэтээм ол да кинигэтин атлаһым атлаһам барам лучше ааҕым диэн. А то так бу ты мне по крайней мере бу билигин тоннорго бите хин кинигэ ааҕым наһаан да олох жестко ааҕабын диэн мин это любительбин бу так Ныктык хөбүлүү хөбүлүү били олох били жестко баны кинигэ ааҕар дьонум баалар буотахпын мин били арий ты били кыһалҕаттан ааҕарым буолуо баар тебе иин раз мени үксэ били туох ос предпринимательская отон эбэтэр кэнники буллаа бу били били туохпут биһине туохпут мөлтөх буллаа дьэ били дьону управлениебыт ынырык мөлтөх буллаа дьэ опыппыт үлэбитигэр опыппыт суох булла ол иһин буллаана хуманнык иин кинигэлэри ааҕыахха наада онно бу ген оннук маннык иин бу мин өйдөбүлбүнэн баҕар сыһа этэрим буолуо мин өйдөбүлбүнэн иннэ короче туох баар базовай поведениелар бааллар киһи поведениелар ол ол ону үөрэттэхпинэ мин управляйдыырбар арыый более Өйдүүгүн көрө. Өйдүүгүн. Тоҕо маннык гыналларый кыыһырбат иин буолар буллаан Бу киһи маннык тоҕо маннык гынара өйдөнөр бу киһи оннук человеческое поведение бар факт человеческие факты О, человеческое поведение диэххэ Ол оннугу бу манныктарын хайаатахпына дьэ били хайыыбын более туох Фактор. Человеческий фактор. человеческий фактор. Оннугу хайаатахпына арый туох оҕус курдук. Тугу эрэ кып-кыратык маннык билбит курдук буолабын. Маннык кыратык олох бартын, конечно, биллим. Ону кимиэхэ баара итинник аны бөх человеческий поведение туһунан хабарка. Хабарка көрбөх баар. Хамы Хамы то без топ книг этэрэ Холобура хаамыы жестко олоххун олоруппут не обязательно туох буотах били оннук художественный да буолуон сөп бизнес буолуон ото хараас бу чугастыы бу кинигэ бар бу кинигэ конечно ол ким бар те билиҥҥи өйбүнэн ото Кiyosaki мен жестко хайбыта дьиҥэ ону билиҥҥи өйбүнэн аахтахпына диэн баҕар Того, главное, в моменте, в моменте булла. Михаил Михаил в топ книг буллан Узник Азкабана бар. Холобура мен дүбүнэ. Ол ол туох бар ким папа он Богатый папа, бедный папа. Иван Харари, Кiyosaki. Ким Фил Найт бар. Фил Найт. Эти продавец обуви Nike. Онно ханнык баарый? Ити Высоцкий кинигэлэрэ бааллар. Ол туох предпринимателлэр туһунан. Ээ, Кинигэлэрэ да. Кинигэлэрэ аха. Ким малый, малый бизнес большая игра диэн баар, обязанности владельца баар. Аны бу, кстати, Джобса бүтэрдим де. А, Уолтер Айзексен де. А, тим үшүй, ага, үшүй. Инноватор өссө аахпытым ол. Тоҕо Айзексыны жестко хаятым де. Таба киирдэ да. Хо били бу бүтэһик кэмнэргэ ити Айзексоннары бүтэр. Э, ити инноватор уонна түгэни бүтэрдим дии. Айзексон тыла чэпчэки үчүгэй баайы. А, гынан Эйнштейни жестко рапты. Короче, бля, Эйнштейн киниэтэ бар. Ты били Кстати, берген Ючаны юрна. Ага. Вот. Оби просто билиоды туох токудаат биле. Э, кстати, Ючана битим жеде бит. Манды көрө олоржуда. Тух юччаа. Короче, туох референс курдук суруйааччыга барда ол туох кинигэ. Так, а то мин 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 топ книг ханнык бар это. Ол обязательно Гарри Поттер, тоҕо этэр буллаана ол кинигеттен мин кинигини ааҕарга үөрэммитим диye курдук. Бастакы кинигэлэрим диye курдук. Мен мигин Скаартын онно хоскоһтан. Жестко. Кстати, ол мин башта хаспара, ол бастакы кинигем ол хөбүлээн аахпыт кинигем ол Кiyosaki да. Аха. Антон кими сөбүлээбитим дьигинэр билин. Эн эмиэ эн наар хэбиттиим миэх кинигэ. Дьигинэр би сэбиттиэхтээх буолу. Биологический возраст. Лаура браты биэрэр. Крестный отец биэрбитим хаһан эрэ. Аха, ону мен үртэ хөбүлээхтим дьүчэ баайта. Крестный отец жесткая книга битта вообще. Мен хадар биле Ол ону ону на одном дыхании бүтэрбитим хады. Ол кэнтэн башы бидди кинигэ бүтэрбэтэ. Ааҕаһытын ааҕаһытын башы киирбэтэҕэ. Меха биле Онтон ол Кiyosaki киирбитэ дьэ. Башым. Туох этэй? Мин Гарри Поттер кэнниттэн вообще депрессия түспүтүм. Хэп тоҕо этэр мантааҕар үчүгэй кинигэ суох диэн. Оннук курдук представление буллаайы. Ол лаба ким эрэ уллаана а сумерки били туоҕун уларытар ин диэбиттэрэ короче Гарри Поттер курдук ин диэбиттэрэ сумеркини барытын аахпытым. Наһаа кастымматаам короче. Хэп. Миэхэ кэпсиир аатын. Оттоо үһүс кинигэтэ мощно этэ. То били Кинетер жестко разочарование этин дела. Ага. Жестко романтика күрээспиттэр. Онно ныр крутой били туоҕун оборотиннар хайдах буолбуттарын ныр крутой историялар. Оннук история хуох били туох холобура. Эксклюзивная история, ха. Өйдөөппүн, короче, бир киһи кыыран баран бөрө буолаар да буола. Типа туп оннук курдук. Эн туох буллаайы били? Төрт бес тиийбэт эбит. Хаҥа хаҥа били хайаастахпытына Нааттуһун кылгатан боюсь еще. Оннук эбитти. Тэ бу экспромтон баран иһэбит. Туоте. Э, во, ону ол кэнтэ көрдөөбөккө булбакка сылдьыбытым үчүгэй кинигэлэр, һэ? Ону буллаана кимнээххэ били Полинаахха олоро сылдьыбытым. Онно крестный тиһаахпытын. Онно буллаана библиотекалаах этилэр, ону буллаана Лөҥкө эппитэ. Бу крестный отец бар диэбитэ. Просто аҕалаатын дьаалам вообще атмосфера бандитизма оннуга мафия. Били туох дии туох романтика диэччилэр дии. Ким романтика диэччилэри? Бандитская романтика. Бандитская романтика диэн курдук. Оннук курдук. А то били то аны били тоҕун мен урут уруккатта били гангстерский кинилэрин криминалы хүллү булун. Тоҕо уолаттарга баар диэн. Аха. Ким Тоҕ ыарахан хаоспыта Фрэнк Коппола уһулбут туоҕа били уһун нудно хаос кинеи крестный отец. Вдруг кун кинилер бутта бар. Мен үтүө көрбүтүм дьоло. Аа, А так еще бакине. билигин билигин көрүөххэ наада цветокоррекция композиция өттүнэн иһэп хайдах курдук драматургияларынан арбиттарын диye курдук гынан баран ол хаҕана миэхэ буллааны фуа быччыш гына сылдьар кинилэри көрө сылдьар киһи ыарахан буллаайа. Мин көрбүтүм. Эбили хэби көрбүтүм. Тугу? Антон ол крестный отец. Аха. Аты миэхэ буллааны холобура көрүөхтээхпин эрэ диэн көрбүтүм холобура. Кинигэ кэнниттэн көрбүтүм кстати. Мен быһылаата да. Э, ох, мин потом кинигени аахпытым. А, мин короче кыра дьон Э, мин потом кинигени аахпытым. Мин потом эрдэ көрбүтүм индия курдук буолла хабгам тугу дэппин короче. Ол кэнтэн Скорее ох көрбөтөхпүт. Крестный отец. Короче көрбөтөхпүт да. Көрбөтөхпүт аха. Гайвер көрөр. Гайвер көрөр. Ол онно буллан аахпытым короче тугу крестный отеһы. Башсыз киирээбитим. Оннук курдук кинигэни маннык суруйуохха сөп эбит диэн били атын туох киирбитэ короче били оннук оказывается били Гарри Поттер работа хайыт курдук шанс биэрбитэ курдук э ити ол кэнниттэн чэ уже бу балар хааланнар бүтэһик кинигэлэрим аахпыттарым чэ бу Сапиенс эмиэ точно киирэр саханы киирэр этэй Ханна керек А, Ричард Докинз «Бог как иллюзия». Ааҕыаххын жесткий кинигэ. Башылох религияны киирэн маххайта бээр диир. Туох бу да, бу да, бу да. Аны биле, а ты динер инди ханырытым биле холобура. Просто как уголовный кодекс Библия инди барта, как средство управления инди. Он тугатара болды. Оны хай аджатара болды инди наптым. Бастыкы же страница дорогой. Мы отложим эту тему, то, что, типа, туох как средство управления религия, ол онто өйдөнөр деп Өссө туох баар чолы башо булут барты бидди тарда тардалан барлары. Жесткий, жесткий кинигэ шылак религияны кайтардан бер, оны биологиянан бутта барата. О, оны логиканан, логиканан конкретно, вообще конкретно пастафарианствоны. Чей, төсө. Өссө чэй иһиэххэ паха. Так. Тэ, туом сыһа хайаабыт эппин. Һэ баар икки чааскын араартыаҕым, һэ көрдүм 5 минут диye курдук. Көстөн иһэ. Короче, киһи хаҥа арыллар эбит мындык. Дьэ үөрэннибит дии курдук. Аммастан мындык Хатар туор мындык туох баара, барьер баара. Барьер баара. Кэлэн иҥнэ туран, иҥнэ туран. Да, Блин, уже нормально ведь. Туох, блин, оннук туох ты. Мэйи. Короче, туох Зона комфорта киирдэ баһылаах. Аа, блин. Дьэ өйдөөтөҕө дии. Оказывается, все-таки простой месте эбит. Ити камералар тугу диһиэбэттэр, бу тэрил тугу да гыммат эбит, бу Онно дьэ биирдэ. Нормально да губакка э били туох гормон туох гормоннарын таһар таһарымыкка эбит дэтэ. Да. Долгуйан бүтүөхтээх. Эн бу басыһыгынна. Э тугу гынным да. Аа. Бу туга хенгребеллете ханнара бар. Аа бутай! Аа, э бу Бу дефо бу бу бу. Аа. Бу хенгребеллетин маннык кыллахха бидде. О, жестко круп, крупником манна кутта кутта здоровс. Ага. Э, да. А то вообще. Можно иди? Можно иди. Көрөм көрөм хайдах чигдир битин. Так. Кинигэ бар, бизнес бар. Аа, тугу кэпсэттибит өссө? Антон дальше кэпсэтиниэххэ. Аа, дальше кэпсэтиниэххэ. Политика киириэххэ чэ. Кухня! Чай и Тох, тох, тох! Кухня, разговор, чай. Кухня, чай, разговор. Оны тух бар буолтай, тух бар буолтай. Политика оны көтөн таххар дии. Элементарно. Обязательно! Обязательно! Хайдах оннук суох буолуой? Дьэ, Россия! Ыыппытым ыттыбиэхэ Соболев киһин туох диэн видеотун. Ол видео кэллэ. Итак, как вы наверняка уже слышали, Россию хотят лишить возможности россиян жаловаться в Европейский суд по правам человека. Россия хочет выйти из этого всего объединения. Хорошо это или плохо? Многие считают, что это плохо, потому что в этом случае человек, живущий в России, может рассчитывать только на российскую судебную систему. Если произвол произошел со стороны государства, никто тебя не защитит. Но! Россия! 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 Ол видео бүттэ, миниатюра бүттэ. Итини көрдөрөн туох тиһэныгын ини? Атын туох баайды? Ата короче мин өйдүүрбүн эһэп, баар сыһа өйдүүрүм буолуо эһэп. Били ото били инник хайаан иһиэхпин наада, потому что туоллаана оннук диэн дьоннор өйдүүллэр дии били. Ээ оннук эбит диэн. Хайда? Ото мин мин өйдүүрбүн диибин эһэп. Аха. Ото буллаа мин атын дьоннор эппиэтинэстэрин эппиэтинэс ол эппиэтинэһи атын дьоҥҥо биэрэн испэппин бэйэм эрэ өйдүүрбүнэн диэн этэбин. Аха. Бэйэм эрэ өйдүүрбүнэн. Туох курдук ити если ити Соболев эппитин курдук буоллаҕына дии били народ государство өттүттэн туоҕа суох буоллаҕына били поддержката суох буоллаҕына Конечно, жестко сыыһа. Жестко сыыһа. Онтон Онтон баҕар баҕар ол оннук билбэппин ол суут мин оннук били көрбөтөҕүм холобура оннук ким эрэ баран оннук суут биэр мин бэйэм да билбэт билбэт этим да диэхпин сөп грубо говоря ханнар онно баар быһылаах диэн билэр этим но оннук билбэт этим ону итинник көрбүппэр онно өйдөөбүтүм ээ оннук суут баар эбит диэммин Верховный суд диye. Тем истэн билэр тим хепата кудан курдукка кырдьык бүтэһик эн холобура туох государство утары барар буоллаххына бүтэһик инстанцияны эйигин кыайан сөп эйиэхэ көмөлөһөн сөптөөх хин атын дойду атын туҕара буолан таххар буллаайы ну хайдах даҕаны эн холобура арайча общественность көмөлөстөҕүнэ да Голуновка курдук холобура например общественность эмиэ биир резонанс билигин туох буолан эрэ дии билигин оннук тема баран эрэ дии 37-39 сыллар репрессиялар төннөн эрэллэр дииллэр диэ. Ол хаҕана холобура ким ити Юрий Дудь кини көрдөххө башы дьикирбит. Атаха. Ону кытта тэннээн көрдөххө билиҥҥини ари то хост, просто хост. Лера, все нормально? Ага. Ты механах про ахан өссө жесткий булайды. Просто бағар Ото ол хагаланан эрэр диэн этэллэр холобура. Оннукка тиийиэхпит. А то ми көрдөхпүнэ хадары ол кырдьык ол ол Соболев этэрин курдук эн государство өттүттэн көмө суох буолар түгэннээх буллаҕына кырдьык туох Северная Корея курдук буолаалар дии. Аха, Северная Корея курдук буолаалахпыт дии. Аты билбэппин хадары туох баар маны под куполом олорор курдук буолаалар дии. Это под А да, на самом под деле колпаком ду. Ага, туох дии? Тренинг баа, короче. Биһиги Мин иннэ туох эрэл баарын этэбин да тоҕо инникке 37 39 тоҕо буолбаппытый диэн. Туох туох отут 37 39 сыл тоҕо А. тоҕо Северная А. Корея курдук буолбаппытый диэн этэбин да тоҕо. Аха. Тоҕо диэтэр быллааны билигин ол хыллардаах курдук буолбатах информация түргэнник тарҕанар. Холобура, информация түргэнник тарҕанар, били туох диэн баар этэй, арабская революция туора диэн баар этэ, короче, твиттерынан революция халаммыта. Онтум буолуон сөп, спокойно. Аха. Оннук курдук холобура билигин эмиэ Инстаграмын, Твиттерин, Ватсабын холобура үчүгэй бады түргэн үчүгэй бады үлэлиир диэ. Аны буллаана онно лояльность нурук улахан дии Ватсапка, туохха Твиттерга, Инстаграмҥа. Быдан биле. Те WhatsApp-ка дии кэпсэллэр онтукайдарын иһин бир били туох бу хайара түөр лидери мнение болор булахтара ону WhatsApp-тан ылан бараннар. Ону холобура туох эмэ инник конкретно хаҕаланан истэҕинэ иһин биир противодействие баар буолуоҕа диэн этибин дии саныыбын. Уонна буллаана туохха таххыыга дии саныыбын. Хин бир үнүрг элбэх туохтар баар. Тарҕаны. Тарҕаны. Хэп. Аны улаана ол интернеппитин дьэк реально быһан кээстэхтэринэ фейсбуктарбытын туохтарбытын бартын А, онно быһаастахтар. быспаттар, явно быспаттар это. Ол онно буллаана, холобура буллаана кимин фейсбугун буллаана Россияҕа офис офистаах диэх. Ага. Онно буллаана просто туохтара эрэ ол грубо говоря ол Путины ол куһаҕаннык хаҥардаххына ол ханна даҕаны просвечивайся гыныман сөп диир. А те билиим оннуга. Билбэтим. Билигин бу кими этэй били хаамый били ютубка оппозиция бар ким этэй? Навальный. Аха. А то жестко дискредитациялаан бараннар көҥүлээтилэр бүттүттүн. Ото бу көрү Ата. көрү онтон онно холобур оннук турар фильтр турардахтарын оннук инник киһини таһарбаттар буллаайы. Ото билбэтим баҕар оннук буолу Ата эбэтэр видимай курдук буолан хаалла бүттүкүни. Просто били оннук Жириновский оруолун толорон эрэр бүтта. Барахсан Оннук буолаалла хайдара. Просто били конкретно дискретизациялыылар и туоҕун политическай туоҕун имиджин ол кэнниттэн били бу маннык киһи уголовный та та таш таш гына Солохан уурбаттар. Баш улахан уурбаттар. Аты мин ол киһини ол эмиэ оннук киһи буотахпын ол били Навальный кытта уу киһи буотахпын конечно. Баар оннук ити зрителлэр Навальный диэн өйдүөхтэрэ диэммин ити Аты көрөн, ити ити көрөн, холобура дискредитацияламматаҕа бите болар, хэп? Эн мнением бааратын бол этэ. Билбэппин мин мин холобура улаан хаһан билигин по крайней мере мин грубо говоря улаана туох диэхпин сөбүй наһаа оннук оппозиционный туох позициябын билигин туруорукпун баарбаппын Оппозиционный буолар. Отаа холобура билиҥҥи былаһанан төһө довольны күнү? Атын, конечно, эти билиҥҥи ол РФ былааһан наһаа да көбүлээбит. Холобура, грубо говоря, куоластаабатаҕым Путиҥҥа, Единая Россия куоластаабатаҕым. Мин конкретно программаларын аахпытым, туохтарын ол Гурдинины да аахпытым, кими барыларын аахпытым. Ону тема колскар хайааккыный? Ол Грудиҥҥа даҕаны, кимиэхэ даҕаны куоластаабатаҕым Путиҥҥа. Мин былаана Явлинскайга куоластаабытым, Яблоколарга куоластаабытым. Кинилэр кинилэр более адекватные это ааҕан көрбүттэр программата. Оттон олор өйдөннө. Хаха хэрэ кинэ хим бир били локальныйга киирэн иһэх буолла. Хаха хэрин былаһынан төһө довольны гыны. Арсений Николаев өһүлүүн аа, бастыын аа. Да. Үчүгэй аа. Мин маннык токкуга киирбитим дии. Короче, Айсен Николаев, Арсентьев кэлэр быттым мэрияҕа. Онно, грубо говоря, туга политиката маннык этэ В городе бардак, вот в администрации бардак, Арсентьева киирэн батар бытта. Вот здесь бардак, вот здесь бардак. Манна улай джиптер баалар, манна туох роскошь, манна туох туох диye курдук Ону буллаана, "Оо, Арсентьев молодец!" Бата була бытта дии. Аха. Отон кайпар бута бутта. Дии, холобура туох молодец, олох бардагы хуох оҥордо хаята, роскоһу. Ол утары кини утары эмиэ элбэх туга этиэххэ сөп. Хөп, кута мин биир атын мысльга аҕалан эрэбин, хэп. Ону биһиги ону хаабайдыгын бытта, холобура этэ народ схавал дии, я тоже схавал, хэп. Ол кэттэн ол хиэн барамын өйдүүбүн дьө. Хайата бу иннинэ бардак буоллаҕына, ол киһи буоллаҕына билигин глава республика буолааллабытта. Хаттах хайдаҕа диye курдук. Логично кудан көрдөххө бу кини кэнниттэн кэлэн бардагы хайыы сылдьаллар, хомуйа сылдьаллар, ол кэттэн ол киһи глава республика буолаалар диye. Хаттах диye курдук. Вот эти жестко били маннык туох примитивный толкуй хэп билиге били популистическай туох толкуй не холобура инник курдук хаҥаран тугура движтыхха хэп гынан баран мин инник вывод оҥорбаппын туох диэн ол ата кини бардак оҥорбут ол ата кини вывод оҥорбаппын именно именно оннук аха тоҕо этэр буллаана просто оннук толкуйдаан көрүөххэ сөп мин мин холобура ким олордоҕуна оннук бардак дии санаабаппын кини отун Эффективно. Корпутун үчүгэй оҥордо дии саныыбын холобура. Ну хаддар били грубо говоря туох по позициялаата дии. Оппозиция ула да. Кини короче хаама конкретно эти маркетинг курдук Хаама крутой туга этебин да. Айсен Николаев хаама крутой өрүтүн СМИ-ни кытта үчүгэй үлэлээбитэ бүттэ. Ол иһин быллаан ат бүттэр буолбатах. О, ким киэнэ Аксентьева киэнэ выборная компанията быдан жестко СМИ-ни кытта үлэлээбитэ бутта. Хоох мен уопсанан ити ким ким туохха кэлэн барарыгар мэр буоларыгар ВКонтакте жестко это вот ВКонтакте сижу, лайк, знаю, знаю слово лайк, репост не Онда работа, мен көрдөхпүнэ те грубо говоря суоллары ылан көрүөххэ да. Ага. Ынырык үчүгэй буолла, ынырык элбэх суол үчүгэй буолбута. Но киниттэн онно ол барыта тутулуктаах бу. Хин биир Атаха. биһи биһи республикабыт буллаана конкретно дотация де, дотационный то. Кстати, ынырык элбэх киһи үрбэт диэн, Антон аха. Ону ол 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 иһигэр эрэ эн дотация эрэ иһигэр хамныгын Онтон үрдүк эн хатаан ойбоккун онно короче. Дотация үрдүк Ойор буллаххына конкретно туор онно вообще Ойдоххуна чо дотацияларын бите ала. Бүтүөххүн сөп. Онно буллаана конкретно производственный энерг улахан туохтан наадалар буллаа. Компаниялар Аны буллаана оннук оннук компания килээригин нахтарна транспарант пэлтаххын кэлэр. Атын оннук эмиэ баар. Спасем Якутию да туолунта. Короче, бile мин ини хайааппын просто бile хоруйан бile туох курдук быраҕабын хэппишти бile дискуссия курдук быраҕабын просто мин иннэ ис иһин хасыһан көрбөтөөн докуменнары көрбөтөөн ол иһин быллаана туох эрэ били маннык жесткай позициялаах киһи буолбатахпын просто били маннык ким эрэ бу Айсен Николаев мантыкытан үчүгэй мантыкытынан куһаҕан не билбэппин мин просто били маннык бэйэм көрөрбүнэн холобура толкуйдаан көрдөххө холобура Айсен Николаев СМИ-ни кытта жестко үлэлиир. Егор Афанасьевичка тиийэр жестко ыарахан. Хэп? Айсеҥҥа тиийэр чэпчэки. Туохта били коммуникация түөрдэ. Коммуникация түнэн. Онно буллаан кини хүрэйэ быдан өлбөхтө WhatsApp-ка быдан өлбөхтө туохха эти телевизорга быдан өлбөхтө YouTube-ка да Instagram-га көстөр. Оччоҕуна били лояльность элбиир. Оттон Аны туох баар буллаана диэн итиннэ буллаана именно что выбор отута этим выбор эрэннигэр буолбатах олорор кэмигэр үлэлиир кэмигэр эмиэ наар көстөр этэ хэп онтон булла хоро хорохтор буллаана выбор эрэ иннинэ кэлэллэр буллаана туох хайылар диэбитим о хүппүт оҕо тиийэн айпад бэлэхтилэр ханна булуу диэн А ты тебе работа с публикой детей. А ты работа с публикой гынан баран нормально работаете с публикой диэх О, Айсен Николаев кэнэ тэбин. А, Ити нормально диэн тэбин. Ол туохтаҕына били подхалимство даҕаны. Хо, подхалимство им вот просто итинэн кыйбыт, жестко кыйбыт холобура. Ол иһин буллана ким Айсен Николаев глава республика буттары башыт ким наана. Это так и должно быть буолбута. Оттон туох була новое поколение курдук кэлбитэ кэлбитэ оттон туох Мин били хайаабытым ээ. Били туохха синергия дьүтүм дьэ. Онно бастакыбын кини тылын истибитим. Ону туох баата, үчүгэй баата. Үчүгэйдик хаҥарар дьэ. Олох үчүгэйдик хаҥарар уонна били туох баата. Биллэр этэ, короче, уровеннаах киһи диэн. Өйө санаата туга мин киниэхэ явно эрэниэм этэ диэн туохтаабытым. Там явно жестко. Холобура били дьону кытта кэпсэтэ олороҥҥун кэпсэтэ олороллор бытта. Бу публиканы кытта кэпсэтээһин диэн баар. Онно киһи били оценкалыыр диһин би интуитивно даҕаны дьоннор оценкалыыллар да холобура а бу киһи Хим бир оценкалыын оценкалаатаххына билдэр эн кини тылын истэҕин Онно булдааны холобура булдааны кини публиканы кытта маннык бастатан туран ынырык үчүгэйдик кэпсэтэр. Онно булдааны туох интеллектуальность өттүнэн жескулахан этэ. Чувствуйдаабытым ону хаддары. Иһин хаддар убастаабытым. Ти мин больше интеллект өттүгэр хайыы уважение киирэр. Ким өйдөөх диир курдук. Ким өйдөөх ол үлэлээтин диир курдук. Не туох критическое мышление диэн буолар Ага, рациональный. А, оннук Арыйда больше оннук оҕуска туохпун диэххэ. Онто холобура эн бу хаха эригэр тугу хайыгынын да Тугу? Аа, туох куһааннык бара турарын көрөҕүн холобура. Сыыһа олох конкретно диэххин сөп. Бу, бу точно сыыһа. Та бу кухня кэпсэтиитэ оннук буолуохтаах били оннук. Биһиги обязательно кухня көстөр буоллахаан государствоны хайдах салайаргын билиэхтээххин. Учуонайдар учуонайдар тугу сатаабаттарын эн билэҕин. Холобура, оннук буолуохтаах кэпсэтиитэ оннук. Ловите вайб, kitchen vibe. Учуонайдар били тугар улахан маннык факт аҕалбыттарын Эн быллаана опровержение опровержение не үлэлээбэт. Баар буолуохтаах обязательно. Обязательно. Кухняҕа. Хайдах оннук буолуой? Кухняҕа. Уонна ханна курдук. Ыдыр көрбөх били факт аҕалбыттарын кэннэ бу баар, бу баар, бу баар. Ботах. Бу Нобелевскай премиялаах киһи оҥорбут. Бу улаана маннык, бу маннык, бу маннык олох научнай үлэ. Аны бота. Ини ити ааска бөтүрөптөргө киирбитим ха. Онно биир киһи маннык диэбитэ. Ким эппитэй? Атын баар дьон отун ким эппитэй? Аты мен билэбин. Мен билэбин. Ха, ата ха, чэ, туохха туохха хайааты тугу Саха сиригэр туох. Аа, туох сыыһа бара турарый? Мин хайаама били, билин кухня кэпсэтиитэ. Да, ой, мин чэһэ билбэппин. Туох хатыр туох баар миэхэ те. Хатыр толкуйдаабатах толкуйум диye курдук. Аа. Билим оннук ол оннук сыыһа туох эрэ бара турар диэтэхпинэ мин ону билиэхпин наада бастатан тоҕо сыыһа баран турарын. Ким эрэ сөпкө диир, ким эрэ сыыһа диир иһин биир пай туохтар баар буолан ону изучайдыахпын наада. Онно оннук элбэх энергиябын барыахпын баабаппын. Оттон туох хаха эрэ хайа түгэр хайдарын туох өттүн хайнарын хөбүй диэн маннык потенциалын көр туох просто токуйдаакы мечтайдаан көрдөххүнэ курдук билигин туга хайдын хайдын хөбүй Туга да? Аа, туга холобура мин туризм өттүн туризмҥа наһаа аҕыйаҕа көрөллөр диэн Эти туризм ты билбэппин хаппин хатар ыарахан ниша дьолох хаттар Туризм да. Билбэппин ал хайдах итини ыарахан баа. Элементарные однодневные туры ныргыл элбэх баар буолуохтаах буолла. Холобура аны буллаана туох диэбит курдук. Ол туризм тас өрөттүгэр буолбатах, ха? Тас өрөттүгэр буолбатах. Местное население холобура манна немецтэр кэлбиттэр диэни билбэт холобура. Оказывается, мин бу билигин күннэ хоторутаатын туохха бара сылдьыһыртым, арбымҥа бара сылдьым, Онно нур улахан теплоход турар. Реально нур улахан, ха? Үс этээстээх, түөрт этээстээх дии курдук, ха? Кухня кэпсэтиитэ. Алта этээстээх Титаник турар. Нур тыынчанна киин. Вот реально улахан этэ, ха? Оказывается, ол турдар эбит. Туохха тиксигэ баран кэлэллэр эбит. Отон Немецтэр Ол туохтар. иһин туора бар була. Ол ата туох эрэ бар гынан баран холобура ким Маны кем? О, йо, көтөһөр бар этэ да. Ол бар гынан бар холобура местное население олохтоох нэһилиэнньэ холобура Билбэт да. Билбэт курдук. Ото мин хаҥа билбитим онно. Көрөн баран мин мин эби хаҥа билбитим. Аа, то холобура мин бэйэм олохтоох нэһилиэнньэ курдук саныыбын дьэ холобура. Арай мин билбитим үт олорор куоракка иһинэн дьаллар буллаа холобура. Тугу гыналлар, хайыыллар. Эбэтэр ол туризм олох жестко субсидия. Отон субсидия мин ханык субсидиялаах буолуохтаах диэн жестко улахан. Государственный жестко көмөлөөхтөөх диэн. О, опять же, ол же тыа хаһаайыстыбата эмиэ. жестко эмиэ субсидированный, жестко эмиэ государство көмөлүөхтээх диэн. Тыа хаһаайыстыба хайдах субсидияланыан наада холобура? Тыа хаһаайыстыба бизнес буотах таччаҕына. Хоох, тоҕо диэтэр буллаана эн тас государствоны кытта конкурируйдаһар буллаххына, Аха. явно государствоттан биһиэхэ билигин билиҥҥи балаһыанньанан по-любому Күүстээх субсидия наада. Наада, Эн холобура Грузия ол мандарин икки какой дии буллаххына Манна кэлэн олорутара хатан хатах да конкуренцияласпаккын олорбутта. Туппа хатан конкуренция. Хо, то холобура ол онно 12 ко, манна кэлэн 12 ко гытлааттар бит. Оте манна олордон киирэн барый мандариҥҥа. Аха. 12 ко хайдах да буолда. Аха. Мин грубо ти грубо пример аҕалабын. Аха. Машина Ото холобура конкретно государствоттан государство. Тоҕо Бразилияттан кэлбит эт быдан чэпчэкини чурапчыга оҥоһуллубуттааҕар. Механахпар онно это блитох курдук. Государство. Мадыгина, да? Тоҕо? То, он жесткий крик души. Тоҕо Бразилияттан кэлбит эт чөрөпчө этиттээҕэр быдан чэпчэкиний? Тоҕо туох этэй Өлүөхмэҕэ көтөр Бангкокка көтөр быдан чэпчэкиний Өлүөхмэҕэ көтөттээҕэр? Реально оннук баар быта серьезно. Этэбин да мин тоҕо это мое мнение опять же. Механахпар просто дело в объеме. Бразилия государствоҕа батартылыыр. Чурапчы маҕаһыыҥҥа батарар. Понимаешь? Иннэ шылох жестко бал атылылар була. Ну, конечно, оптимизацията им будан өлбөҕө була кинилэр кини автоматизированный. Ата, конечно, Ол ол өттөме бар. Ага. Механахпар онно булдааны объем жестко бар инне. Объем жестко бар де. Аны маннык маны токуйдуохпун баарабын де. Итини эме токуйдадаам де. Оччоҕуна тоҕоттон биһи нормально Бразилияттан ылыахха, онно атыны токуйдуохха тугара. Аутсорсинг бар бытта типа. Атыны диэн өйдөөбөтүм эти да. А, типа этин уран бүтүөххэ ийэ курдук. Биһиэхэ ынырык неэффективный диде олох. Ынырык неэффективный туох. Ол иһин этэбин государствоттан субсидированный болор буолуохтаах. Оттон ол субсидияны эмиэ эн нолуоккуттан барар буллаайы. Холобура биһиэхэ олох атын темалар быдан эффективнайдар буолуохтан хөптиэн көрөбүн мин. Холобура көрүй бу. Хортуоска биирдэр олордуохха. Ха? Оҕурсуу биирдэрэ. Туох биирдэр олордуохха сөп. Ону улаана ол олордоргор буллаана кыһыны супту сылы тухары олордорго эн жестко курда теплица туоххун наада кыйаххын наада. Им бир үрдээттэн үрдээн үрдээттэн үрдээн диһэр. Ону ол онтон хайыр тоҕу кытта конкурируйду хатыгын диэ курдук те холобура тоҕо биһиги ону конкурируйду хатыыбыт диэ курдук мин холобура мастер спорта буолбатахпын тустууга гынан туста хатаабаппын бытта Ото туох дите мэхнахпыт булааны туох холобура тыа хаһайыстыбата баабыт дии хортуоска олордор инньэ били туохтар бааллар реально били маннык тыа хаһайыстыбанан дьарыктаныан баҕарар дьоннор бааллар бытта оолор дьарыктана сылдьаллар буллаайы Атаха. Оолорго холобура субсидия ин биэххэ ону били хатахтаан дьарыктаныман иэспэккин булла жестко баҕарар дьоннорум Это все сводится, все сводится к это мое мнение было. Атаха. Атын атын было. Интриһинин баайа холобура мин. Биһиэхэ холобура үчүгэй бай вечная мерзлота бар дии. Ол тымныытын туттуохпайын диye курдук холобура. Дьон онно ханна эрэ туохтан сервердэрин олох холодильникка уга-уга тымныталлар. Майнин. Эти ото просто эти холобура Google да тугун ылан көр. Хаптарын. А, конкрет сервактарын конкретно тымныта-тымныта хордоноллар дии. Блин, биэхэ манна туохтаахпыт. Вечная мерзлота Ити ити инне ыллаана туох ти баршы. Мин ханахпар ити ыллаана ити дело в людях курдук те. Ота би конкретно мин өйдөнөр мин тугу ганигин олорор. Мен так обычно так аха мен таксистпын били кухонна кэпсэтини илтиилэрдим теория. Исигер истээх тугар туохтаах бар ол вечная мерзлотаҕа ититер хайыр куһаҕана буола е холобура экология экология куһаан ким хаһан экология туһунан токкуйдаабытай ди да Вообще токкуйдаан курдуктан. Атомный тохторин боҕото баллар да. А, вообще ким экология туһунан токкуйдууруй диye курдук вообще. Экологтар вообще акаро Тоҕо мин атомный диэтим мас боҕоту кэрдэллэр. Мас бөҕөтүн кэрдэллэр оттон ол экологтарбыт защита природы уна бачча тайаҕа өлөрүөххүн сөп. Чё вообще такое это? В смысле, ты куда көрүй? Защита природы дает разрешение на убийство. Просто он логически түбэспэт. Логически. Маннык, оказывается, инник вопростары били холобура эйигин хордуу олорбокко туохтарга экологтара иниҥирэх наада битти. Мин онно холобура бэлэмнэнэбин. Онно ол кинилэри кытта обсуждайдахха наада Ити туох ба били дьон дьон туоҕа ин уларыйар иктибди менталитета Ити булт өттүгэр диэ. Булт өттүгэр. Конечно, блин, оннур көрбөх салоннары көмүскээтибит. Икки үс төрт салону көмүскээтибит, хэп онно боллаана астына астына олох тыһынчаннан куһулах паф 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 лайк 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 тайах бөҕөтө өлөрдүбүт лайк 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 Итини өйдүүллэригэр кинилэр жестко улахан маннык путь ааһыахтарын наада. Дьэһэн путь буолуо да. Оннур көрбөх туох эрэ кинигэлэри ааҕыахтарына, туох эрэ оннугу ааҕыахтарына, оннуру, оннуру, ону Чэ, не каждый. Кинигэ эрэ диэн буолуо да. Конкретно. А, просто толкуйда. Бля, оны Били дьон туох акаары буолбатах ха. Дьон просто ол туһунан толкуйдаабатах, толкуйдаабатах диye курдук. Холобура эн эппитин курдук мин ону ити толкуйу толкуйдаабатах толкуйум диye курдук. Хап ныргы толкуйдун тыллаах эппитте. Итини мин толкуйдаабатаҕым ол иһин мин холобура билбэппин. Оннук курдук эмиэ булт туһунан хайдах экология охсорун толкуйдаабат дьон. Дон дьон булдаана Мин эмиэ, кстати, бултуур этим. Мин, кстати, бултуур этим жестко бахкуһу онно инстаграмма хаастаххына булуоххун сөп. Онто просто били уопсайынан те экология эн тематын уопсайынан били кыыллар оннук маннык ону ону бу маны иин бу бу кинигэни иин ааҕан барыҥ кстати бу кинигеттен кэлбит эти тема уопсайынан хадда эрэ туох баардык кыыллары кытта куһаҕан баардык сыһыннаһар эппиттен толкуй киирбитэ. Бу кинигэни ааҕан баран. ДСК онно бар иккис чаһыгар. ДСК бар. Аха, били туох хибиннени, хибиннени үчүгэй киирбитте. Осознание, осознание диэн тугу диэн үчүгэй баарын кэрдэн биэр. Таха бу короче Юваль Ной Харари кинигэ хая хадар били хадар били туох тиллери били суобаһым унньаабыта короче реально. За человечество я. Ох, по крайней мере, бэйэм. Бэйэм суобаһым Оны еще бүтэһик даже тугу крутой баайбытта. Тоҕо оннук гынабыный диэммин. Бүтэһик туга Ону өйдүүрбэр хэп битэ. Ону өйдүүрбэр хэп. Иһит эрэ, ону өйдүүрбэр хэп. Мин бу кинигэҕэ хайдах тиийиппиний диэ. Ынырык ырааҕынан эргин тиийдэҕим диэ. Ону дьон барыта оннук оннук ол пути ааһыар дылы Дьон барыта ол путя билбэппин короче. Араас ааҕар дьоннор эмиэ бааллара буолуо бу кинигэни. Аха. Ото мин бу кинигэ анныргар тиийбитим холобура. Аха. Мен Так. Вот. Еще бадык ааҕабын то бүтэһик то. Более того, научившись стольким замечательным вещам, мы так и не разобрались в своих целях человечества, и мы все еще не удовлетворены. Мы строили каноэ, потом галеоны, потом пароходы, а теперь уже космические корабли. Но куда мы стремимся? Мы обрели невиданное прежде могущество, но понятия не имеем, как, как им распорядиться. Хуже того, люди становятся все безответственнее. Бог, боги-самозванцы. Мы считаемся только законами физики и ни перед кем не отвечаем за свои поступки. Мы превратили в кошмар жизнь других животных. Мы разрушаем экосистему планеты, думая лишь о своем комфорте и удовольствии. И ни в чем не находим счастья. Что может быть опаснее, чем разочарованные, безответственные боги, так и не осознавшие, чего они хотят? Аны уллаана о, мы боги да Это реально бу биһиги ким үчүгэй бады көрбүттүм мы ни перед кем не отвечаем бу человечество как вид Онто кэнники уллаан бу ол туох туу үөртин киирэн барбытым. Били мас кэрдээһини оказывается ол мен бу этэркин этэркин былырыын билбит курдук булаан били оказывается мас Кушай туох тутар эбит били атмосфера тоҕо баар дии. Ону били үүнээйилэр уопсанан тугу атмосфера баар атмосфераны оҥороллор эппиттэ. Үүнээйи океан. Океан аха били холбоон били баланс оҥоро иһэллэр. Баланс ол ол океаҥҥа олоро сылдьар водоросльларын, балыктарын, ол аны буллаана ол тугун этэй все взаимосвязано булла барыта. Ол ол этэргэ да ол маһа барытын кэрдэн бистэххэ ол атмосфера суох буолаалла бары өлө алар. Бары өлө алар. Грубо говоря. Биһи хаттахтаан ону тынна хаалбаппыт. Ону тун ону кучуктаан диэн. Хош хаддара Ити это глобальный, если кэпсэтиигэ хаятахха обязательно. Явно сыыһа гына сылдьабыт. По-любому сыыһа гына. Человечество бэйэтэ Человечество. Хахара билбэтим, гынан бар человечество точно Айсен Николаев бэтим А так саха а так человечество явно сыыһа гына Туох ба киһи хайыра ити Биһин ха куттаҕаспыт онно. Били туох курдук түрдө. Хаха дьоно. Хаха дьоно Дьон дьоннор охсунан били бар да бар булла. Олорбут толорбут булла. Хаддар олорбут толорбут ичо курдук бутта. Бары бары билиөннөк зона комфортуттан тахуаппыт диye курдук. Так, биһи жестко олордубут точно. Айкын өссө монтажтык. Били монтаж тем били туун икки икки камера туран манна ону ону үрүтүрдүөр уруохха наада хайыхха саалыахха наада өссө звугун синхронизациялыахха наада ону тэби монтаж тем. Потом били диэппитин все-таки ылар эбиппин диэн аатым. Вот. Ити тохтугун бүтүн Хаҥара туруҥҥун эн били холобура кэпсии олоруҥҥун билбэт булаан дии туу хаҥара булаан ону мин мин эмиэ билбэппин гынан монтажтал олоруҥҥун көрөр булаан сөп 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 оннук туохтар бааллар дии Чэ анаан доҕоттор атастар маннык форматы туох дии санаатыгытый ну бастакыны оннук бүтэһин көрдөххүнэ олох атын дии естественно барда барыта кэпсэтиитэ иккис чааһа диэххэ иккис чааһа диэххэ вот Анаан доҕоттор атастар туох диэхпин сөбүй Миэхэ эмиэ тылда биэрээр дьэ аха эн анаамыстан эт Ты били бастаан предпринимательствоны хаалаап миэхэ маннык вопрос тоҕо биэрээччилэр. Это мин били туох курдук диэххэ били наһаа эмиэ гуру туохпутахпын хэп араас эмиэ хайыыбын били Эппиэтинэскин ылааһа. Эппиэтинэспин ылааһабын дьоннор хоро атыннык өйдүүллэр. Дьэ мин өйдүүрбүнэ били это маннык маннык тем вопрос баккекени кыйыта хайдах бизнес саҕалыыбытый диэн мени бизнес тем мени бизнес диэхпин баҕабаппын наар. Хаддар миэхэ ити мин оннук бу мин бизнеһим диэн туохха тиэрикпин. Ону дьоннор просто эмиэ били атыннык өйдүүллэр буолар бизнес диэн. Оннук ыйытар дословно этэбин. А так мен конечно оннук бизнесмен да тохтуотахпын да. Оннук уровеньҥэ тиийэрикпин хэп. Ону буллаҕына хайдах аҕалыбытый диэн ыйытылар боппуруска эппиттиэхпин баҕарабын. Дьэрэ. Төһө да банальнай буолбутун иһин, төһө даҕаны туох буолбутун иһин, һин биир ол онтон хааланар эбит диэн боһутурутааҕыта оннук толкуйдаабытым. Просто баҕалык баҕа наада. Баҕалык маннык баҕа санаа наада онно хаҕалыырга. Баҕалык. Атыннык өйдөөбөппүн буквально баҕа. Короче, ол баҕа санаа наада. Короче, ону баҕарыахха наада. Во, баҕарых, ону баҕарыахха наада, оччоҕуна били оччоҕо хаччы көстүөҕэ, оччоҕуна дьоннор сөптөөх дьоннор көстүөхтэр, оччоотуохтар көстүөхтэрэ. Баҕардаҕына. Аны буллан эти баҕар. Итинник банальный, хэ? Хо, тохто. Эн банальный диэн били упаковкадан укпутун буллан, банальный ба буолла диэн гынан баран эн ол иһигэр ол баҕа диэн тыл иһигэр оннур көрбөҕө уктаҕын диэ. Оннур көрбөҕө. Тугу уктун эн ол онно? Именно ол баҕарых баҕарыахха наада диэн Аха, баҕарыахха наада диэҥҥэ эн тугу уктун? Оттон ити эттим дии холобура буллаҕына дьоннор буллаҕына оттон онно хаҕалыырга хаччы наада онно тугу эрэ кимнээри билиэххэ наада постоянно оннук бытта билиэн туттар саҕалааһыҥҥа мин эмиэ оннук өйдүүр этим кырдьыкты этим мин эмиэ оннук өйдүүр этим мин эмиэ оннук категория киирэр этим онтон Ол онно хаҕылыырга баҕардаххына, ол били этэргэ дылы мин явно предприниматель буолар эбиппин, маннык гынар эбиппин диэтэххинэ, бэйэн көрдөөн киирэн бараҕын, харчы көрдөөн киирэн бараҕын, ким эрэ кытта ол билсиэххин баҕараҕын, үөрэхтэри көрдүөн, бу кинигэлэргэ тиийиэҕин. Ол оннук совокупности барыта улаан оттон үчүгэйгэ эрэ тиэрдэр дьаһаным. Оччоҕуна оттон хаҕаланар. Короче, оннук состояние надо дии. Баҕа, баҕары, баҕа. Конкретно жестко баҕарыахха наада. Онто били наар оннук хайылар хаччы наада бутта бэйэм даҕаны хаһан эрэ биирдэ сыыһа эппиэттээбитим биир киһиэхэ кредит ылаа диэбитим короче аны кэнники били такой короче сыыһа эппиттээбиппин просто баҕа баҕарыахха наада А так эти кредит ыл диэн жесткай туох чекти В смысле проверка. Туох диэбит курдук. А, онно били куттаннахтарына уже не надо. баҕарбат. Не надо, да. Не надо диэк. Ну просто токудан көрбүтүм. Маннык бизнеһы арыйахха өптө инде токудан көрөҕүн хайыгын аха. Ата бизнеһы бутах мандык дьыаланы диэххэ. Дьилишканы диэххэ. Токудан көрөҕүн маннык гына онно бачча бачча хумма наада маннык кредит ылабын да иен. Куттанар буоллахха ылыма. Аха. Куттамма Именно. Хайдах эрэ маннык тиийэн холобура мин бу видеопроизводствоҕа дии 300 тыһыынча кредит ыллаам дии. Ону мин токкуйдаабатаҕым даҕаны. Баще мындык наада дуу наада тоһуктуйун токкуйдуу да барбатаам. Кредит ылбытым бардым мун бар. Сидер, именно чи состояние. Эти баҕаһана баҕараһын дии. Баҕаран баһыртаам. Короче, ити состояние тиийдэххэ киһи спокойно аһаҕалыыр эбит. Аны ол состояние хайдах аҕалыахха сөбүй дьон? Дальше Жестко жестко мотивация надо. Билбэппин, короче. Хайдах эрэ бэйэн тиийэҕин Аа, хайдах эрэ билбэппин. Кэһэйиэххэ наада дии. Миэхэ мин үлэбиттэн барбытым бастатан туран. Он бириэмэ наада быһыылаах онно эмиэ толкуйдуурга. Үлэбиттэн барбытым онно хас сыл Биир кыһыны кыһыны ыппытын точно. ыппытым аһаа. Реально ыппытым короче толкуйданабын мин диэбитим хайаатын. Реально Хата Диана өйдөөн дии. Кэргэним башы махтанар кэргэним. Артым билигин если тугу ол билигин семейный бизнеспытын ким тиинигин кэргэн тиинигин аһындар була. Кини башы Түммүктээх крутой киһи. Ча Диананы ырыхха наада тейин. Би просто Модель эрэ оҥоробут. Кини продукт кини уллаа. Атын үчүгэй партнерство яһан. Кини продукт буллаххына модель бизнеса эмиэ наада буллаһын биир. Оттон продукт эрэ баһарбат. Продукт эрэ баһар, барыта баһарар дьиһэн. Совокупности барыта бинник синергиялаатаҕына маннык көтөн энергия вселенной көрдөҕүнэ имичик гыннаҕына алын гыннаҕына Кытуу алҕаа кире барда диэтэ. Короче, аха түмүктүөххэ. Уһун буолла осынан, ха, оны мантыкайбыт туолбута да буолуо. А, красавчик туолбатах дии. Осана доҕоттор атаста диэх кыллаайы. Маннык формат хайдаҕай төһө уһун буоллай? Мен ханаабарыттан осна иһит суйарга үчүгэй баа тема ха. Иһит суйа сылдьан истэргэ, дьиэ хомуйа сылдьан истэргэ холобура. Били бу туоҕун фодун көрүмүөххэ да хөп курдук Да, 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 оннук курдук ха. Просто звук эрэ иһиллиэн наада дьиэ курдук. Подкаст диэн оннук кыллаайы. Вот, мен былааны туга этиэхпин баарым диэн. Комментарийда хаалларын, туох диэн санаабыккытын, биһиги таарыйбыт темаларбытын, холобура, бизнес, там, экология, туу таарыйдыбыт өссө политиканы таарыйдыбыт, кинигэлэри таарыйдыбыт диэн элбэх бааннык ханаалары, элбэх бааннык туохтары таһааран баран маннык ху-ху-ху гынан ба Бэт хаалын толкуйдаан диye курдук просто мен толкуйданарга теорем вопросын баата ыйыппытым диye курдук бэбин битим бэбин долгутар вопростар бааллар но эһиги туох тиһаныргытын барытын аллараа хоруйун хэп уһун комментарийдар олох вообще приветствуется барыларгытыгар барыларгытыгар эппиэттиэҕим точно лайк баттыаҕым вот уонна маннык тема хайдаҕый подкаст темата хэп уонна лайкта баттаан доҕотторгутугар ыытын уонна хаһан баар наар сайда сылдьын а красавчик вообще бүтэһигэр кэллин да финал финал кошка маппага.